Jollibee tayo? Ha? Kami sa bahay ni Lolo. Ayaw mo? Ito si Jumbo. Si Miley. Ay, si Si Miko. Lolo. Hello. Hoy. Oh, tagay. Oh, sa'yo na. Oh, bahala ka. Nagiinom ba sila dito? Dalawa lang kami ni Kuya dito, one on one. Kamukha mo yung Mike eh. Hindi, ayos na, meron na. Hello. Mute lang kanina. Ah, si Miko, si Miko. Miko. Si Miko. Ayun, si Miko. Ayun, oh. Tuwag-tuwa. Miko. Hello. Oh, ayun. Miko. Oh, hi, Si Lolo, si tita. Lolo. Si Lolo, nakaiga. Tutulog. Yan yung request niya eh. Bigyan daw si Lolo eh. Video daw si Lolo, video daw. Hello. Hello. Medyo mo si Wala, hindi ano ni Miko. Oh, hello daw, hello daw, hello. Iyak na Migo, paano iyak? Iyak. Paano iyak ni Migo? Paano? Patingin? Patingin doon, paano iyak? Paano daw iyak? Paano daw iyak? Paano tulog ni Lolo? Paano Tulog ni tulog? Lolo, paano? Paano tulog? Ah. Ginagaya. Ginagaya. Flying kiss mo lang si Tabi. Flying kiss mo, flying kiss mo. Flying kiss daw, dali. Flying kiss mo si Tabi. Ayaw niya. Ay, si Lolo. Narakan ni Maylin. Huwag na lang. Ayun o. May message ba si Lola? Ayaw magsalita ni Tatay eh. Oo. Bakit ikaw na? Si Lolo, si Maylin. Si Ate Joy. Nagkapigsa siya. Yo! Ayaw pa ba? Sa'yo dyan! Si Mama. Hindi na natutuwa ng buhok. Hello. Si Tita Amel. Kumustahin mo, dali. Kasi mangot. Si Jampol, si Jampol. Dali, tingin kayo Mama. Hello, Mama. Dito na kami, Kamo. Nandito na kami. Hello. Yung request mo, huwag ka na magtampo ha. Ito, pwede ipasok mo sales lady. Sales lady daw. Layo. Pwede rin. Doon. Pwede rin. Sa ano? Si Miko, si Miko. Hello. Tingin daw si Miko, tingin si Miko. Kami. Kami. Hello. Hello, dali, ilaw ka, dali, ilaw. Pagano mo si Maylin? Huwag ka, huwag ka. Maylin. Yes. Ah, papadala natin yan kay ano, kay... Panoorin mo na Oo. Paano tulog ni Lolo? Dali, paano tulog ni Lolo? Paano tulog ni Lolo? Paano tulog ni Lolo? Dali. Paano? Ang kulit na ni Miko. Paano tulog? Si Lolo, tabi. Ah. Eh. Flying kiss mo lang, flying kiss mo! Ay, tulog na si Flying kiss mo, Lolo. flying kiss mo! Langit eh. Tulog na si Lolo eh. Lolo. Mama, tulog na si Lolo. Higa, higa. Amen. Ay. Stop ko na to. Ta. Uy, bakit? Ah, may nagano pala na si